Jibril. Aisha Mohammed. Bia kul lɛl, bia kul lɛl di yɔm mi ciek kɛ ku thuɔk dɔrɔ. Ba kɛ kun naŋ guam gua, ba kɛ wä cuap. Kɛ rodiɛn ko ba kɛ rial kɛ. Okay, good job, good job, good job, good job. Kɛ tɛmɛ ji̱n mi kɛn rɔ moc kɛ math ɔ ŋuc tɔ. Mama dakan, dakan. Okay, thilɛ riɛk. Ti jɛl kɛ nyin Kuɔth, kɛ nyin Kuɔth. Kä yɛn kɛ. Kä nɔmɔ dee na ŋuɔ̱n ni na thin. Good job.